Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Dec bidec TV sóinna bái boin beggúnore salam ar cúkuriya. Aijja budbar, Agost macor 24 tarík, 2022. Ent ekkán Bangla newspaper or hóbor óilde, কক্সবাজার বিমানবন্দর থেকে 11 জন রোহিঙ্গা আটক করল এবিপিএন। Koksbazar airport ottu ABPN e, ene Armed Police Battalion e goto háliya ratiya 11 zon manúicoré gereftar goijjé. Koksbazar bimanbondoror moiddé ekzon maiyafua só 11 zon Rohingyaré 8 nombor Armed Police Battalion, ABPN or fulic ókkole gereftar goijjé. Ei somot tarár hañsottu nogod 3,18,000 tiañ só sombadikor bezal forisoifottro uddar goijjé buli hoiyé. Yani ítara nizore nize sombadik hoiyére kathol banaiyé. Goto háliya mongolbar, yani Agost macor 23 tarikka azinna ei totto diyé Armed Police Battalion or otirikto fulic supar, ziba media wing or zimmadar Muhammad Kamran Hossain. Zaráre gereftar gorá giyé, ítara óilde morhum Nozrul Islamor fua Muhammad Nur, Abul Kashemor fua Muhammad Ayaz, morhum Lal Miyar fua Abdul Hok, Abdul Shukkuror fua Robi Alom, Abu Taheror fua Muhammad Nur, Nur Alomor fua Usman, Abdul Shukkuror fua Abu Bakkar Siddik, morhum Salimullar fua Rezaul Karim, Nurul Aminor fua Muhammad Aziz, Din Muhammador fua Muhammad Faisal, ar Abdul Shukkuror maiyafua Rohima. Ítara beggún Koksbazar, Ukiya ar Teknafor bibinno Rohingya kemfor moiddé táke buli zana giyé. Hóboror moiddé aró e hotá hoódde, taráre gufon sombador bútore uore gufon sombad faiyóre ítarare Koksbazar bimanbondoror concourse hall ziyán asé, yíanor samne US Bangla Airlines or counter ottu tarár gotibidi kéyal gorí, tarár solafira sondehojonok, doubtful ónor duara ítarare herasotot loiyóre hotábattari fulic ókkole fusár loiyóre ar ítara ek forzaye tará cíkar goijjé tará ze Rohingya. E somot taráttu US Banglar duiyán tiket, Novo Air or duiyán, Biman Bangladesh Airlines or fañssán tiket só nizore nize sombadik forisoy dede endilla kissú zal forisoifottro kathol faiyé. Ar IFIC bankor debit card fa giyé buli hoiyé. Tarár befare hotá hoiyé de ki, ítara beggún Dhaka kiyólla zar yían zana no za, tobe ziggacabador fore e hóbor zana zaibo, midiya ókkolore hoibo buli hoiyé. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من دل على خير فله مثل أجر فاعله. رواه مسلم.